بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Wa ya xini cukuɲini, wa ya suna warini, to xirsen toxo ŋo faba, Alhaji Muhammad Kulubali, wa Gambia su kuɲini. O ya jante xoren kuɲini, o susu me kamma yere, a ko Soninkara mu mantu an me kamma yere. Digame duranti ke manga ko ɲaxali duro, na labandi Soninkara su da ŋa ta nanti, ŋede mu digame kebe ko nga a ko mu biresu, ɲille ne ke ɲa yi. Fedde sumu da mu taxunu Soninkara yi, saralay, hadamaren fo be ga xu gambana. Soninka lemme su ga du xalalen kanda ŋa xilen ga dome. An ga degu ku mulla, an ga Soninka xanne mulla, an ga silamaxu mulla, a loni gambana xo. Yen xirse be kunu sasa na ngiri mi noxu ŋa. A na retraite ɲa Gambia yi. Na ngiri Gambia na liyeri hajuni ŋa, ni haju ŋa ra na linke wori. O ku katumane kiti duna ya ga dangini keyi. Ken kuŋa na sumama, na nduwa su da ŋa, na ɲila laban Soninkara su da ŋa nanti, gambana xu ga tere kille kebe kamma. Sere be ga simana, gambana xu ni sange ɲa, ama fofo fa. An ga noxo sona ɲini no ŋa, kebe ga maxa gare ɲa gen, wona bakka maxa na tonŋu ke koyana. An ga na raga an xerini ke ɲa duna do la, an ga ma raga xa moxo sunta maxa Alla ga gemme. Alla ga gemme. Ken kuma ɲaxaliyen duro ɲa nta daru ke haqqati me yimme kundu. N daga teweri ɲoyogo, jaralari ɲoyogo, i gari ŋa invité no ŋa, jarankunda so a ɲime kamana. E lenki kundu, dimanche ŋa, wona Gambi vice-président, ke xirsu xore me kundu na linke wori yere. Ni ŋa xini kusu kafu me yere kundu, lieutenant ɲa fay sika, go filimene. Waraba Konate yere jento xore duna suytu. Waraba ga daga moxo kebe gambana xu noxo ŋa. Moxo sefe non kamma formal. Parce que sere nga na ɲi fi mulla, an ga fi ke noxo ŋa, an da laba. An daga na ta ɲonki ndan cembe ndan tuwaxun cu suway. Wallahi. Waraba ni ken daga moxo. Wallahi, ken daga moxo. Nga kebe ko sasa, futu ko wa ga taxunin kara ke. Madama mu ko abadan, Waraba nan cege gambana xu siti kamma do gambana re mena digame jabi me. Awa waraba ga bogu kat sere suye Soninkara yi. A ga bogu a ga kebe konganda. Gajange ɲan xana xanga de, mais a ga kebe konganda. An ga ma raga. An wala. Parce que an konganda ga nan to yan bane. O yan bane, o suwa ko fonu debu ko, o suwa ko fonu jamanu ko, o suwa ko fonu ɲiɲo ko ya, o suna ɲa bane, o na me hakunta. Barki a pasu. Ala ngana ɲa makalima mi, an mu ke diga mera. Alina falle wori. Ken kuma mama nde ɲa nta do duwange, duna mu mu mancu danga. O na xirsu kususu xirti toxonga. Na fata Murtane, Gaytenen Traoré. O ga kebe xalifana ŋa, o ni ke ɲa xalifana gambane xisencu. Gaytenen Traoré do gambane remme su ga Murtane. Ɲa kalmami alu gambane remme su ga Mali. Waxi Seydou alu gambane remme su ga Sénégal. Gambane président xore ŋa Alpha Marco adu gambane remme su ga Gambia yi. International n kama Malal Kagoro adu gambane remme su ga tu dono ŋa. O ga fobe murnu xama. A susuni kitun kinmeyi. Gambana ko gan xawo kebe su debari Soninkara da su debari a da su ko. Fi bane porte keɲan. Nan golɲa dome no kitun kinmeyi nan golɲa debu kuno. Ko golɲa ŋa kamugo na golɲa ndingire ni debari debu kuyi moxo. Keɲa jagundu a ɲa naburu mereyu a ɲa soxoyu. I na ti gambana ko golu ɲa fay. Kuwanto. Kirsu xana ndugoto xana ku cordonnier na ku aywa gollu njoppa debu noxo. Ke wosu yo maxa kat xirsu kusuwa. An ga no kusuwa na lemu kususu kofmey. Et surtout an ga simana kebe yimme compliquanten de. Ke ɲimi yimme a na lemme. Parce que sere ga na ɲanga xirsa ko ya ko fono ko. Ken ko fono ko ser suntono ŋa ga nde fonin ko ŋa nda. Alla nta, Alla nta, Alla nta tu. Alla nta nde fonin ko tu. Donc, an kebe ga kefina maxa ko fo ke yimme noxo ŋa, an ga simana nanti kele mine yani nde fonin kongo de. Ke ɲa titondi duye. Siri, siri, siri. An na lemu kutu titondi duye. Wala kiyano maxa kati suya, ni su kuɲi ti xirse ke toxo ŋa, nan duwa su da ŋa, na labanda su da nan toxo golle ŋa wodo deberi moga jo fene na xane, a toxo fi bana ketata. Gajalli bane an toxo yi, o yimme na golɲa ɲokunde bero debu noxo ŋa, ti gambana kun toxo ŋa. Wala kiyan, inshallah, wa na ra coupé, o na fotan jokke kamma, Allah gana. Inshallah.